Wel, di am droi at y benod enwoca ar gariad, sef 1 Corinthiaid 13 a geiriau enwog yr Apostol Paul. Maen nhw'n eiriau enwog oherwydd ni'n clywed nhw'n aml iawn o fewn y ddawn priodas, ond roedd gan Paul rhywbeth dyfnach na hynny fi'n credu wrth sgrifennu am gariad. Mae cariad yn amyneddgar, mae cariad yn garedig, dydy cariad ddim yn cenfigeni, a mae'r rhestr yn parhau. Mae'r rhestr ysbrydoledig iawn ac yn codi'n gobeithio yn colonnau ni wrth ddarllen. Ac yn rwydd allwch chi roi enw Iesu ym mhob un o'r disgrifiadau hynny. Mae Iesu yn amyneddgar, mae Iesu yn garedig, dyw Iesu ddim yn cenfigeni ac ymlaen ac ymlaen. Ond adnod 7 yw'n hoff adnod i o blith y benod gyfan. Mae cariad bob amser yn amddiffyn, mae bob amser yn credu, bob amser yn gobeithio, bob amser yn dal ati. Ac i fi fel person, mae hwnna'n anogaeth ac yn arweiniad pwysig. Ac i ni fel Cristnogion yng Nghymru hefyd, mewn sefyllfa falle eitha tywyll ar hyn o bryd, mae hyn yn anogaeth ac yn oleuni. Mae cariad bob amser yn amddiffyn, bob amser yn credu, bob amser yn gobeithio, bob amser yn dal ati. Ac wrth edrych ymlaen at y flwyddyn newydd, fi'n credu mae'n adnod bwysig iawn i ni wrth edrych ymlaen.